Memang itu tadi Dedi viral ya di YouTube karena rekaman tadi naik motor itu di mana tadi kejadiannya itu Dedi? Kejadiannya? Yang di video tadi? Di rumah? Di Kupang. Di Kupang? Iya. Oh tinggal di Kupang? Iya. Wow. Dedi umur berapa sekarang? 8. Umur 8 tahun kelas berapa? 3, 4? 3. Kelas 3 Kelas ya? 3. Anda memang suka dengan MotoGP? Iya. Suka nonton, berarti sering nonton? Iya. Terus kalau nonton itu Anda fokus nonton balapannya atau apa? Yang Anda lebih perhatikan apanya MotoGP itu? Komentatornya dan... Yang komentar di tayangan itu? Iya. Oh, yang Anda perhatikan saat MotoGP berlangsung justru komentatornya? Iya. Nah, kenapa Anda tertarik dengan komentator-komentator tersebut? Karena suka. Oh, karena suka. Jadi Anda suka mendengar suara yang cepat gitu ya? Iya. Oh, gitu. Tapi Anda sehari-hari bicara dengan ritme yang cepat atau tidak? Biasa. Oh, cepat juga? Kalau pembalap favoritnya siapa? Dadi. Rossi. Valentino Rossi? Ih, Wah, sama dong. dong. Sama. Mr. Rossi, we love you. Nomor Keren. berapa Valentino Rossi itu? 46. 46. Keren. Saingannya yang paling berat siapa di musim ini? Dovizioso. Dovizioso? Iya. Dovizioso itu nomornya berapa ya? 04. 04? Iya. Wah, berarti bisa diisi tuh. Ada lagi itu siapa selain yang juara 2? Marquez. Marqueso itu keren juga. Nggak usah. Kalau Valentino kan memang Valentino gitu loh. Kalau Marquez nggak ada, Marqueso nggak ada. Ada ya? Yang ada Marquisa. Dari itu, dari Rossi enak. Diem baik. Anda suka tertarik dengan komentatornya. Iya. Tahu siapa nama komentator yang di MotoGP itu? Nick Harris. Hebat loh. Karena saya mendapatkan informasi akun official account dari MotoGP mengomentari tentang kemampuan Rivaldi ini loh. Wah, ini kita bisa. Ini dia, kita lihat. MotoGP, ya ini punya akun If MotoGP. you've never done this while set on a motorcycle, are you really a MotoGP fan? Yeah. Tuh, meet Valdi from West Timor, Indonesia. We know what he wants to be when he grows up. Wah, mereka tahu Di bahwa tag ke nanti... Nick Harris juga loh, idola kamu. Nick Harris tahu tentang kamu, keren deh kamu. Jadi, berarti ini kalau saya punya, ya ini saran ya. Anda lebih baik belajar bahasa Inggris dan bahasa Spanyol. Ya. Sepertinya MotoGP sudah melirik bakat Anda untuk nanti disandingkan dengan Nick Harris untuk menjadi komentator MotoGP. Mau nggak kalau seperti itu? Mau. Mau? Mau kan? Mau. Oke, Nih, coba sekarang saya ini deh. mohon Cak maaf. Lontong kan tadi sudah tanda kutip pamer ya kemampuannya mengomentari, walaupun rasanya kita juga pengen mengomentari beliau. Karena ya gemes gitu ya sama cara mengomentarinya ya. Nah, bagaimana kalau sekarang Anda dan Dadi? Ayo. Boleh. Waduh. Diadu. Anda siap jadi komentator bertanding dengan MotoGP. Woi. Oke, Baik. siap. Calon Lontong terlebih dahulu ya. Saya akan kita mengomentari. Beri kesempatan ya. Beri kesempatan beliau dulu ya. Ini dia, silakan mulai komentar. Cak Lontong. Nah, sedan di belakang ngedip-ngedip berarti dia minta jalan. Di itu tikungan mengawasi. pertama pembalap yang di depan itu pasti pembalap yang nomor 1. Ya, diikuti pembalap berikutnya. Valentino Rossi berada di posisi keempat, masih di belakang Pedrosa. Pedrosa menyusul, umpan ke kanan. Kenapa? Bagaimana ada umpan ke kanan? Diulang dari depan yang benar. Tikungan tajam. Nah. Dengan sedikit trik. 10 detik lagi, ayo cepat. 10 detik lagi akan memasuki garis Bukan, finish. Andanya yang 10 detik lagi. Valentino Rossi berusaha menyalip, tapi ternyata yang disalip tidak mau. Ya, kenapa Anda bersikeras? Saudara-saudara, kita butuh toleransi dan finish. Finish. Ya, finish. Wah, Anda kayaknya mengetawakan saya. Nggak, mohon maaf nih produser saya udah banting mic. Udah semua udah keluar dari kontrol room, nggak mau denger katanya.
Wah, coba saya penasaran coba kalau Daldi ya, Daldi yang nih, komentar. masuk lagi semuanya. Kalau Dadi yang mau komentar. Oh iya. Semuanya langsung masuk Baik, pengen Dadi nonton. siap ya? Oke, Dadi Anda siap? Komentari ya. Kita kasih videonya. Saksikan dulu nanti gambar Anda tersebut. komentari. Ada waktu 30 detik ya untuk Anda ya. Siap. Silakan play. Silakan Dadi. Kamen eller John Sacker Listerai. Det kan nog hide det här fin. Läser cover by the kuslockan i vår frej. Mamma och katt by. Mamma och katt by. När vi kajpar då så vi där mamma och katt. Mamma och katt kan det vara kanni. Lärde sig det för tjösa. När vi kan de alla vägen gå. Men det came in the way. Rosie up inside kuslockan in the front. Nej, nej. Mamma och katt är timing. Lätt henne. John Sacker med dig. Rosie kommer i vår frej. Den gör det för tjösa. Läkaren är frej. När vi tjösa lämnar det vägen. Vi kan få med dig i second. Det är vi. But when she come in the front frej. Men det. Rosie up inside mamma och katt. Dapat tayo. Nanilo pa Twitchy up inside Marcus. Marcus up inside. Under the 20. Ario. That Kata. Rosie coming to the corner. Kevin. That Tazza. Number 7. The fight. Number 6 up inside. But Twitchy and Kuchler. The kind of Kuchler from the right. And wide up in Chelsea. That in Chelsea went Tina. It is Wah. Oh, mantap. Aduh. Kenapa? Sakit. Dani luar biasa mengomentari. Sebenarnya tadi ada artinya nggak sih? Mohon saya tadi, itu bahasa mana sih tadi itu? Yang Anda ucapkan tadi bahasa mana itu? Tahu. Nggak tahu. Jadi, jadi bahasa tadi itu nggak ada artinya? Ya. Anda hanya menirukan seperti kesannya didengar kayak bahasa Spanyol gitu ya? Tapi nggak ngerti artinya? Ya. Tapi bisa seru ya kita nonton ya. Kayak aslinya gitu. Oh, karena pas baru mau nikung Valentino Rossi dia sebut Valentino tuh. Iya betul. Artinya sepertinya kayak Valentino mau mendahului dari dalam. Ternyata artinya juga bukan itu. Luar biasa, tepuk tangan sekali buat Dandi. memang luar biasa ya nah itu ya. Dan saya ingat betul ketika Dadi selesai mengomentari dan memberi komentar yang sangat antusias itu, tiba-tiba dia pegang ke tenggorokan. Karena dia kehausan, iya kan? Anda masih ingat kan? Batuk lagi. Sampai serak batuk. Iya, itu yang tidak kami tampilkan adalah pada saat kami langsung memberikan Dadi segelas air karena dia dan dia dengan polosnya ya, Cak. Dia dengan polosnya memberitahukan kenapa haus. Tapi betul sekali loh. Mudah-mudahan ini Dadi juga melihat tayangan ini ya. Karena dia juga kita harus sampaikan bahwa Dadi Anda memang luar biasa. Nah, memang keren-keren ya tamu VIP yang kita undang itu. Luar biasa dan menurut saya itu cukup mewakili bakat-bakat hebat yang ada di anak-anak Indonesia. Betul sekali. Nah, ternyata kita bisa lihat ya banyak sekali anak-anak yang berbakat di Indonesia ini. Nah, ini tuh yang membuat saya optimis dan bangga masa depan bangsa kita ini luar biasa karena kita punya anak-anak yang sangat luar biasa juga. Benar sekali. Nah, bagi Anda nih kalau misalnya yang mengenal atau memiliki anak atau Anda lah tamu VIP kita, ini pertama kami mau mengingatkan jangan lupa untuk follow Instagram dan juga Twitter Iya. @LidlVIPShow dan tolong informasikan kepada kami di sini. Caranya mudah, langsung masuk ke websitenya Metro TV di www.metrotvnews.com. Ya, apabila Anda melihat punya saudara, punya adik, punya anak atau apapun yang punya kemampuan yang bisa kita tampilkan di sini, jangan segan-segan langsung ke website kita. Benar sekali. Waduh, Cak. Waduh. Tanpa terasa sudah waktunya berpisah ini ya? Memang kalau momen-momen yang luar biasa itu waktu tidak terasa, tiba-tiba sudah habis. Betul sekali. Mrs. Asti, terima kasih sudah menemani saya di momen-momen paling menggairahkan dan paling seru di Little VIP. Dengan senang hati. Terima kasih banyak juga selalu mengajak saya. Terima kasih Mrs. Asti. Dan mudah-mudahan juga tayangan ini bisa memberi inspirasi bagi seluruh masyarakat Indonesia. Karena ingat, setiap anak adalah istimewa.
Saya Cak Lontong beserta Miss Asti dan seluruh kru yang bertugas mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda bersama kita. Dan kita berjumpa lagi di Little Five minggu depan. Sampai jumpa. Ya, bener. Anda kayaknya. Metro TV, knowledge to elevate. Coba, Mr. Dadi, Anda boleh duduk di sini? Coba duduk di sini. Nah, Cak. Nah, Saya kalau duduk. begini sepertinya nggak terlalu tinggi tuh. Saya duduk Ya, situ Anda aja. duduk deh, Anda duduk. Coba Anda duduk. Sehat Dadi ya? Ya. Terima kasih ya sudah hadir di Little VIP. Ini Dadi ini terkenal dengan komentatornya. Suaranya dia menerikan komentator yang profesional untuk MotoGP, betul ya? Ya. Itu Anda iseng atau apa sih sebenarnya? Memang mau belajar jadi komentator? Ya. Hobi nonton MotoGP? Ya. Nah, ini sebelum kita ngobrol lagi, kita akan saksikan cuplikannya berikut ini. Aren't they unbelievable when it comes to marking? And the way the rush of the bubble later, like Rossi gonna land tonight. Oh, when the number right at 20 minutes, Rossi coming the fence race. Oh, wait, and the night of the GC will step in on the Rossi up his way, boy. Then the big take, oh, and then the